video descubrirás algo especial, las señales únicas que solo un dominicano puede tener. No hace falta palabras, porque nuestra forma de saludar, de movernos y hasta de reaccionar a lo más simple ya habla por nosotros. Prepárense, porque hoy vamos a revelar esos gestos y costumbres que nos delatan en cualquier parte del mundo. Entonces surge la gran curiosidad: ¿cómo podemos reconocer a un dominicano sin escucharlo hablar? ¿Cuáles son esas señales que llevamos en la sangre y que nos delatan en cualquier parte del mundo? Hoy vamos a descubrirlo. Para un extranjero estas señales pueden ser confusas o extrañas, pero para nosotros forma parte de nuestra identidad. Así que empecemos con las señales que nos delatan como dominicanos. El dominicano dice hola sin decir hola. Con la ceja, ya uno sabe de una vez. Puede estar en cualquier parte del mundo y ya uno sabe que es un dominicano cuando te saluda así, sin hablar. Nosotros saludamos fácilmente sin hablar. También tenemos señalar con los labios. ¿Para qué usar el dedo si con la boca ya es suficiente? Nosotros, en vez de usar el dedo para señalar, por ejemplo, ese eres tú, nosotros hacemos como ese. Míralo allá. Oye, esos son señales únicas de República Dominicana, que forman parte de nuestra identidad. Señales que nos delatan también: el tumbao al caminar. Señores, nosotros los dominicanos caminamos con un flow, no todo, pero la mayoría. Mira que eso, tú ves ese caminado y tú dices, ese dominicano, ese de allá. Míralo cómo va. No, oye, nosotros tenemos estilo hasta para caminar. Todo lo hacemos con estilo, con flow, con energía, con ánimo, con lo de todo. Marcar el paso de la música aunque no suene fuerte. Si estamos en cualquier lugar y escuchamos una música aunque sea un poquito, nosotros de una vez estamos con los piecitos tan, o con la mano. Oye, esto de una vez en el de dominicano, porque es que nosotros llevamos ese ritmo por dentro. Nosotros somos el final, señores. Si usted no es dominicano, con esto usted va a conocer a un dominicano sin siquiera haber dicho alguna sola palabra. Lo va a conocer inmediatamente. El gesto del dolor con sabor. Señores, nosotros los dominicanos, cuando nos damos un golpe, uno no dice me golpeé o me di. Uno dice en el momento ¡oh, ay! Mira, Jesús santísimo. Nosotros, muchachos, o cuando alguien se da un fuetazo, uno como que, a verle, ay Dios mío, uno como que disfruta eso, loco. Cuando alguien se da un fuetazo, como, como está bueno que te pase, quiere decir eso. Porque es que uno ve tantas cosas. Tú estás sentado normal y va pasando una gente de repente y se da un fuetazo con una mata o con algo. Cuando se da, uno no dice que le da pena, uno dice pero que eso forma parte de nosotros. Nosotros después lo ayudamos y eso. Si se partió, si hay que llevarlo al médico, se lleva. Pero en el momento, uno como que disfruta ese golpe. No sé por qué uno es así. Esos son golpes con sabor. O cuando el papá está quillado con su hijo, porque aquí a los muchachos le dan sus fuetazos. Eso no es como los países de afuera, de que llaman a policía y cosas. Aquí no, aquí le dan sus fuetazos. Cuando le dan a estos muchachos, uno se queda mirando, está bueno por fresco. Míralo ahí ahora que se tranquiliza. Oye, si tú escuchas a alguien con o cosas así que o ay, mira, ese es un dominicano, donde quiera que te veas con esos gestos y esas cosas. Eso es de República Dominicana, eso es de nuestra cultura. Yo sé que para muchos extranjeros esto se hace difícil, como ¿por qué que son así? Pero eso es parte de nuestra identidad.
sentarse con flow. Uno siempre se sienta con estilo. Uno llega a un lugar y uno se sienta como que uno cree que uno es el dueño de ese lugar. Pero es que, como le dije, uno tiene estilo para todo. El dominicano es así. Tú vas a un lugar y fácilmente, en la forma de que te ven sentado y dialogando, ¿no? Creen que eres tú el dueño del negocio. Porque eso es único. Así que ya saben, si ustedes ven una persona sentado con mucho estilo, eso es un dominicano que hay en ese lugar. Pasarse la mano en la cabeza como a rascarse, eso es una señal de que esa persona no quiere hacer lo que le están diciendo. Por ejemplo, una persona está hablando contigo, está tratando de convencerte, quiere convencerte para que tú accedas algo. Y tú estás hablando, dándole labia, hablando mucho, tratando de convencerlo. Y él está como arrancándose aquí así. Él no quiere hacer eso. Así que eso es también una señal de un dominicano cuando no está por hacer algo. Está como, cónchale, ¿lo hago o no lo hago? Hay muchas más señales de reconocer a un dominicano. Muchísimas. También se puede identificar a un dominicano cuando tiene los brazos así cruzados y está pensando lejos así. Dejen a esa persona tranquila si ustedes no quieren. Si ustedes no quieren un problema, cuando una persona está así, déjenlo tranquilo. Que ese quillao que está, ese fácilmente odia a cualquiera ese día. Cuando usted ve una persona con los brazos cruzados pensando lejos, váyanse de ahí. No hablen con él ese día. Si quieren, no hablen con él, porque lo que tú te puedes meter es un problema sin querer. Señores, esas son señales de cómo usted puede reconocer a un dominicano. Y aquí está el punto clave. Lo que para otro puede ser raro, para nosotros es nuestra identidad. Es un lenguaje silencioso que no necesita palabras, pero que conecta con nosotros los dominicanos. Nosotros reconocemos eso sin necesidad de hablar. Por eso es que nosotros, los dominicanos, reconocemos a otro dominicano en cualquier parte del mundo. Al final la conclusión está clara. Un dominicano se reconoce aunque esté en la luna. Su forma de saludar, de caminar, de reaccionar, lo delata siempre. Porque el dominicano no es solo hablar español con acento caribeño. También es un estilo de vida, una manera de expresarnos, incluso sin abrir la boca. Así que la próxima vez que estés en otro país y veas a alguien señalando con los labios, saludando con la ceja, ya sabes que ahí hay un dominicano. Yo no me canso de decirle que yo disfruto mucho estos videos, porque estos videos no necesitan guión. Esto es parte de nuestra identidad. Y como yo soy dominicano, yo conozco todas estas cosas. Y me gusta compartirlas con ustedes, para que ustedes también la conozcan. Aquí en este canal, usted siempre va a aprender algo de República Dominicana. Algo que tiene que ver con República Dominicana. Y que este canal trata de nuestra cultura, de conocernos mejor y muchas cosas, también gastronomía y todo eso. Así que este video lo hice con mucho amor y mucho cariño para todos ustedes. Y eso fue todo por hoy, así que ya ustedes saben, suscríbanse para más contenido.